Helo, a croeso i'r Oedfa Ddigidol bore yma. Enw fi ydi Euron Hughes a dwi'n weinidog ar ddwy ofalaeth. Gofalaeth eglwysi annibynwyr ardal Dolgella, Dinas Mawddwy, Llanelltid a Mallwyd. A hefyd dwi'n gweinidog bro yn ardal Llanfair Caerenion. Wedyn mae gennym fi ddipyn o ddalgylch yn ddaearyddol, ond mae'r croeso'r un peth yn y ddwy ofalaeth mor gynnas a chwydwysfa. Croeso i chi i'r Oedfa bore yma. Llefarodd angel yr arglwydd wrth Philip. Cod, meddai, a chymer daeth tua'r de, i'r ffordd sy'n mynd i lawr o Jerusalem i Gaza. Ffordd anial yw hon. Cododd yntau ac aeth. A dyma ŵr o Ethiop, Iwnich, swyddog uchel i Candas, brenhines yr Ethiopiad, ac yn ben ei holl drysor hi. Yr oedd hwn wedi dod i Jerusalem i addoli, ac roedd yn dychwelyd ac yn eistedd yn ei gerbyd, yn darllen y proffwyd Eseia. Dywedodd yr ysbryd wrth Philip, dos a glin wrth y cerbyd yna. Rhedodd Philip ato a chlywodd yn darllen y proffwyd Eseia, ac meddai, a wyt ti'n deall, tybed, beth yr wyt ti'n ddarllen? Meddai yntau, wel, sut y gallwn ni, heb i rywun fy'n cyfarwyddo? Gwahoddodd Philip i ddod i fyny ato, ac eistedd gydag ef. A hon oedd yr adran yr ysgrythur yr oedd yn ei ddarllen. Arweinwyd ef fel dafad i'r lladdfa, ac fel y bydd oen yn ddistaw yn llaw i gneiddiwr. Felly nid yw'n agor i enau,
Yn ei ddarostyngiad, gomeddwyd iddo farn pwy a dreithau genhedlaeth. Can esgipio'r ei fywyd oddi ar y ddaear. Meddai'r Ewnich wrth Philip, dywed i mi, am bwy mae'r proffwyd yn dweud hyn? Ai amdano ei hun, ai am rywun arall? Yna agorodd Philip i enau. A chan ddechrau'r rhan hon yr ysgrythyr, treithodd o newid da am Iesu iddo, fel yr oeddynt yn mynd rhagdynt ar ei ffordd. Deithant at i'w ddŵr, ac eber Ewnich. Dyma ddŵr, beth sy'n rhwystro i mi gael fy medyddio, a gorchmynodd yr cerbyd sefyll, ac eithant i lawr ill da i'r dŵr. Philip a'r Ewnich, ac fe bedyddiodd ef. Pan ddeithant i fyny ar dŵr, cipiwyd Philip ymaith gan ysbryd yr arglwydd, ac ni welodd yr Ewnich mohono mwyach. Aeth hwnnw mlaen ar ei ffordd yn llawen. Cafodd Philip ei hun yn asotus, ac aeth o gwmpas dan gyhoeddi'r newid da yn yr holl ddinasoedd nes iddo ddod i Gesarea. Ein tad, diolchwn i ti am dy fendithion. Diolchwn i ti am gofal, cariad a brawdgarwch pawb sydd ar waith yn ein gwlad a'n byd ni heddiw. Y rhai sydd yn gofalu yn y gwasanaeth iechyd ac y rhai mewn cartrefi gofal. Yn wir, pawb sydd yn gweithio neu yn gwirfoddoli i geisio wneud yn siŵr bod pawb yn ddiogel. O dad, cofiwn am y teuluoedd yna sydd yn profi poen a galar yn ystod y cyfnod hyn. Y poen o alar yn friw ar friw yn ystod y cyfnod yma. Ac na allem efalla ei cofleidio, na ymweld â hwy fel y dymunem. Gweddiwn arna ti, iddynt gael yr ymdeimlad nad ydynt ar ben ei hunan yn ei trallod. Cofiwn hwy o dad. Maddau ni am ein hunanoldeb, am cwyno, am ein anghyfleustra yn ystod y cyfnod yma. Tra mae eraill yn brwydro yn erbyn cysgodion diaf ei bywyd. O dad sanctaidd, tania ni i ymestyn allan ac ofalu am ein gilydd, fel y dysgodd ein harglwydd i wneud, car dy gymydog. Mawrygwn di, a diolchwn am dy ras a dy gariad pur a thragwyddol, a'r sicrwydd sydd yn dy enw di. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Chydig dros flwyddyn yn ôl, mis Mawrth, mi ddaru na nifer o deithwyr gerdded ar awyren British Airways, rhif BA 3271, ym maes awyr dinas yn Llundain, yn barod i hedfan i Düsseldorf yn yr Almaen. Ac ar ôl hedfan yn esmwyth, fe laniodd yr awyren. Ond i draffarth. A dyma'r capdan yn dweud droch Syr Uchel Seinydd yn y
yn y llais esbwyth na sydd yn gyffredin i bob un ohonyn nhw de. Thank you for flying British Airways and welcome to Edinburgh. Ia, Edinburgh. Ond Düsseldorf oedd y teithwyr yn gobeithio cyrraedd. Dwi'n siŵr da chi'n cofio'r hanes. Yn swyddogol, gwaith papur oedd yn cael y bai am y camgymeriad yma. Ond wyddwch chi, oedd pawb yn hyderus i lle oedden nhw'n anelu, ond dim felly oedd hi. Mae'n rhyfedd ydy. Yn aml mae ein cynlluniau ni yn mynd yn chwythig neu yn mynd o'i lle. Tybed be oedd eich cynlluniau chi cyn i'r haint Covid-19 yma ein taro ni? Oeddech chi yn edrych ymlaen at i'w achlysur neu weithgaredd arbennig? Neu oeddech chi wedi cynllunio mynd ar gwyliau? Wyddwch chi, yn anffodus, mae yna amball i brodas yr oeddwn i i fod i'w gweinyddu wedi cael ei ohirio am y tro. Ac roedd y merch eisiau mynd i cael gweld y sioe gerdd Hamilton ar ei phen-blwydd i mis yma. Ac oedden ni wedi llwyddo cael ticedi, ond wrth gwrs, a hwnna hefyd wedi cael ei ohirio. A fi? Wel, o'n i edrych ymlaen at yr ha i cael gweld Cymru yn cystadlu yn rwngdiau terfynol pencampwriaeth pêl-droed yr Euros. Ond wrth gwrs, fydd hynna ddim yn digwydd chwaith. Ond dyna fo, tydi bywyd ddim yn mynd fel da ni eisiau fo wneud o hyd na di. Fel ysgrifennodd y llenor o'r Alban, Robbie Burns, the best laid plans of mice and men often go awry. Ac o'r gerdd honno gafodd Steinbeck wrth gwrs teitl i'w lyfr a oedd yn archwilio y thema yna. Wyddwch chi, mae gan bywyd rhyw batrwm yma o'n ysgwyd ni does. Rhyw batrwm o'n ysgwyd ni. Rydyn ni wrthi yn brysur yn gwneud cynlluniau manwl am o beth yn llechio ni. Yn llyfr Diarhebion, mae yna sawl adnod yn ein dysgu ni am y gwirionedd yma. A'r gwirionedd yw mae'r tad sydd wrth y lliw. Ym mhennod 16 o llyfr Diarhebion yn adnod 9, fe welwn ni hyn. Y mae meddwl dyn yn cynllunio ei ffordd, ond yr arglwydd sydd yn trefnu ei gamre. Ni wyddom be ddaw, a da yw hynny. Un oedd yn sicr ac yn angerddol am ei waith a'i ysfa am ei yrfa oedd Saul wrth gwrs. Ac oedd o ar dan, ar garlam a deud y gwir, i ddal y Cristnogion trafferthus fe. Yn Actau 9, rydyn ni'n cael ei hanes o ar y ffordd i Damascus, tra oedd o'n chwythu bygythion angheuol yn erbyn disgyblion yr arglwydd. Ond fe gafodd o stop ar ei gynlluniau. A bu rhaid iddo fo lonyddu mewn tywyllwch yn Damascus am 3 diwrnod. Ac wedi hynny fynd heibio, fe newidwyd cyfeiriad ei fywyd. Efallai mae y newid yma yw'r un mwyaf adnabyddus yn y Beibl. Ond hoffwn i heddiw rhannu myfyrdod gyda chi am yr adnodau sydd yn ymddangos yn union cyn i ni gael hanes troeddigaeth Paul, sef hanes Philip a'r einich.
Wyddoch chi, dwi heb fynychu capal ar y Sul rwan ers 7 wythnos. Mae'n chwith. Tydi? Mae'n chwith. Mae fatha wan bod a ddiffyg trefn ar yr wythnos. Y diffyg bod yn gymdeithasol yn wyneb. Mae'n taflu ni oddi ar y ffordd rydyn ni wedi cynllunio ei ddilyn, dydy. Ac rwan, da ni'n gorfod disgwyl yn yr un lle. Efo'r teimlad o, fedra i'm wneud dim byd, fedra i'm wneud be dwi isio wneud. A dwi'n siŵr bod chi yn profi teimladau eitha tebyg hefyd. A hefyd, yn methu waliau cyfarwydd ein capeli. Wyddoch chi, be yrwyd Philip allan o'r ddinas, allan o Jerusalem, gan yr Ysbryd Glân. Ac i ffordd anial iawn, lle roedd na rywun o'r tu allan, yn digwydd bod rwy'n oedd tu allan i'r cymdeithas barchus yna. Tu allan i bob rheol y gymdeithas, yr eunuch o Ethiopia. Yr oedd rheola ar gyfer pobl o'r fath yn gwbl haearnaidd. Edrychwch chi i'r hen lyfr ar Deuteronomium 23 adnod 1 i weld nad oedd y fath berson i fynychu cynulleidfa'r arglwydd. Ac eto yn adnodau yn Leviticus 21, rydyn ni'n cael rhestr o bobl. Pobl sydd efo rhyw nam arnynt. Pobl oedd yn cael ei eithrio rhag agosau at y llen na at yr allor yn y deml. Pobl yma yn cael ei cadw ymaith. Yn gorfod cadw eu pellter fel tasa rhywun yn dweud wrthyn nhw, da chi digon da i nesau at Dduw. Yn yr Efengylau, tro ar ôl tro, mae arweinwyr crefyddol y dydd yn beirniadu Iesu am gymysgu a hyd yn oed am gwledda gyda pobl sydd ddim yn cyrraedd eu safona parchus nhw. Mae'r Iesu, wrth gwrs, ein harglwydd yn dangos ffordd rhagorach ac yn dangos cariad at bobl. Pobl o bob math. Yn yr Efengyl yn ôl Ioan, ym Mhennod 3, adnod 17, rydym yn gweld yr adnod yma. Oherwydd, nid i gondemnio'r byd, yr anfonodd Duw ei fab i'r byd. Ond en mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Fe ddangosodd ffordd rhagorach i'r byd. Ffordd o'n taflu ni, o'n llecyn cyfforddus. A rwan bod ein addoldau wedi cael am y tro, mae'n eglwysi ni wedi cael ei agor lled y pen a cymhellach. Wyddoch chi, roedd yr allor yn y deml yn Jerusalem allan o gyrraedd i'r eunuch. Ond fe arweiniodd yr Ysbryd Glân Philip ato. Ac fe ddarganfynodd Philip yr eunuch yn darllen y proffwyd Eseia. Ac ofynodd Philip iddo fo, a wyt ti'n dallt tybed beth yr wyt yn ei ddarllen? Ac yn chwim iawn, fe atebodd yr eunuch, wel, sut y gallwn ni, heb i rywun fy nghyfarwyddo? Ac yna mae'r dieithrin yma, yr un sydd o'r tu allan yn gwahodd Philip ato i eistedd. Ac yna mae Philip yn egluro iddo
am y newydd da am Iesu Grist. Oedd neges Iesu yn chwyldroadol. A dyma ni hanes yr eglwys cynnar yn cael gwahoddiad o'r tu allan i rheola cymdeithas y dydd i ymwneud ag estron. A mae'r einych yn darllan y geiriau allan o Eseia yn ei ddarostyngiad gan weddwyd iddo farn pwy a draetha ei genhedlaeth. Dwi'n siŵr oedd yr einych yn hen gyfarwydd efo cael ei ddarostwng. Ond hefyd dwi'n meddwl oedd hwn yn her i Philip i'r eglwys newydd yma i weld os oedd geiriau newydd yr Iesu yn wir yn weithredol yn y byd. Yr oedd Iesu wedi cael ei ddarostwng a'i farnu. Ond mae ei gariad at bawb yn cynnwys yr einych mor gryf heddiw ac erioed. Gofynnodd yr einych, dyma ddŵr, be sy'n rhwystro i mi gael fy medyddio. Ac felly y person cynta tu allan i'r ddinas ac ar ôl i Iesu gael ei atgyfodi i'w gael ei dderbyn, sydd ddim yn iddew yn estron, yn edrych yn wahanol, yn gorfforol yn wahanol, ond yr union mor deilwng a bob un person arall yng ngolwg Iesu Grist. Mae Iesu yn ein herio ni i dyfu fel pobl ac i ymatab gyda chariad i bob sefyllfa newydd. Heb adnabod Crist, a buase i Philip wedi mynd at yr einych. Mae Crist yn ein herio ni i dyfu. Mae hi yn amser heriol tydi. A mi ydan ni yn methu mwynhau pethau hyfryd, fel chwaraeon neu cael mynd ar yng ngwyliau. Ond mae yna pethau llawar mwy dwys yn codi yn y cyfnod. Ydyn ni'n methu ymweld â pobl sydd yn galaru. Ydyn ni'n methu ei cofleidio nhw. Ydyn ni'n methu mynd i ymweld â'n hanwyliad. Ydyn ni ddim yn cael mynediad i cartrefi henoed. Dwi heb weld mam ers wythnosa lawer. A mae hi'n anodd. Ond yn sgil yr heriau yma, da ni'n gorfod addasu, a newid, a tyfu. Yn yr argyfwng yma, da ni'n gweld nifer o bobl ar ei gorau yn ymestyn allan mewn cariad i helpu pobl eraill. Rhai yn dod i adnabod pobl sydd yn byw yn eitha lleol iddyn nhw, a roed wedi dod i adnabod nhw o'r blaen. Mae eglwysi ni yn ymestyn allan mewn ffyrdd gwahanol a newydd. Mae'r cyfrwng yma wedi helpu i gyrraedd nid yn unig yn aelodau arferol, ond pobl gwahanol hefyd. Na ryw fath o substitute ydyw i fod, wyddoch chi be? Dwi wedi mwynhau clywed pobl gwahanol. Dwi wedi mwynhau clywed pobl fel Betty Wyn James, Jill Hayley Harris, Dyfri Gris, Alun Tudur, Dylan Rhys, Guto Llywelyn, Rhys Lock, Carwyn Sidol, Guto Prys ap Gwynfor, Gwyn Elfyn, John Pritchard a nifer o rai eraill.
dros yr wythnosau dwytha yma, oedd hi'n fendith cael derbyn ganddyn nhw. A dwi'n siŵr fyddwch chi bod aelodau fy ngofalaethau yna yn gwerthfawrogi clywed pobl eraill yn rhannu un negas yn lle gwrando arna fi o hyd hefyd. Wyddwch chi, mor boenus yw'r cyfnod yma. Ac yma hi yn boenus. Mae'r eglwys, Cymdeithas Crist, yn gorfod tyfu, yn newid. Dyna yw neges Iesu Grist. Ymestyn allan at yr rhai sydd ddim fel arfer yn ein plith ni. Gadewch i ni ofalu am ein gilydd ac am eraill ar yr ymylon a thu hwnt i'r cymdeithas gyfoes. Yn yr anialwch presennol, gadewch i ni stopio ger y ffynnon a gadael i'r newydd ein herio ni. Gadewch i'r newydd ein gwneud i ni dyfu yn ein cariad. I dyfu yn ein gallu i weld Crist yn ein brodyr a'n chwiorydd. Yn yr rhai sydd yn cael ei anwybyddu a'i ymylu. Gadewch iddynt hwy rhoi y cyfle i ni ac i hwythau i dyfu mewn cariad. Weithiau, rydym yn darganfod Crist, nid yn y llefydd rydym yn ei ddisgwyl, ond yn y llefydd ac amseroedd ac mewn pobl annisgwyl. Yn enw Iesu Grist ein Arglwydd. Amen.